Ачасен ыйтӑвӗсене татса парас тесен вӗсене итлеме те, илтме те пӗлмелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Правительство ҫуртӗнче ирттернӗ канашлура аса илтерчӗ. 2027 ҫулччен Ачалӑх вунҫуллӑхӗ проектпа республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2018-2027 ҫулсем Раҫҫейре ачалӑх ҫулӗсен теҫетки тесе йышӑннӑ. 2020-мӗш ҫулччен Чӑваш Енре 70 ытла мероприяти йӗркелерӗҫ. Вӗсем 15 енӗпе иртрӗҫ. Сӑмахран, ачасен культура аталанӑвӗ, ачаллӑ ҫемьесен ҫителӗклӗхне ӳстересси, ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ тата ытти те. Чӑваш Енри ача ирӗкӗсене хӳтӗлекен Алевтина Федорова ку ӗҫре нумаях пулмасть пулин те татса памалли ыйтусем чылай иккенне палӑртать. Ҫак ик уйӑх хушшинче 87 обращени пулчӗ. Обращенисенчен те ытларах мӗн тесе калаҫҫӗ-ха ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансем. Вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ уйрӑлсассӑн алимент тӳлеменнине, Ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшӗ ачасем пирки, ачасемпе тӗл пулса калаҫмалли пирки йӗрке ҫинчен нумай калаҫаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ Чӑваш Республики халӑхӗ шкулсенчи тӗрлӗ ыйтусем ҫине ыйтусене сӳтсе явма хушать. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева пӗлтернӗ тӑрӑх, 2020-мӗш ҫулччен тӗллевленӗ ӗҫсене чылайӑшне пурнӑҫланӑ. Хальлӗхе Раҫҫей Правительствипе ҫӗршыв шайӗнчи проект хатӗрлеҫҫӗ. Канашлура ҫитес ҫичӗ ҫулхи плана сӳтсе яврӗҫ. Унта культура, демографи, сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем пысӑк вырӑн йышӑнмалла. Шкулти медицина кабинечӗсене йӗркелесси, ачасен реабилитаци программисене хатӗрлесси, дистанци мелне аталантарасси ку ҫӗнӗлӗхсем те пур планра. Ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче унпа килӗшӳллӗн регионти проект хатӗрлӗҫ. Унта чӑваш чӗлхине, йӑла-йӗркене упрассипе тата аталантарассипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа та кӗртмеллине палӑртрӗ вӗрентӳ министрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.